Sang San Otto, dughan ang kapital sa live selling. Subong, next level. Dalon sa performance level. Pero antes kita maglantaw sang live selling nito to. Siyempre manamyawan na kita. Mga Ilonggo, diri sa may Thailand, may adlaw sa inyo. Kag tani ka mo naman nga sa mayo kayong tangan. Kag madamo yung salamat sa inyo kapag lantaw. Kag pagpaday nga pagsuporta sa akong mga videos. Salong gid kamo diri. Ready na bala ka mo mga miners? Ari na kita. Ready kag mag-mine kita. Kay may bag-o nga trend diri sa Thailand. Kung sa Pilipinas, ang dughan naga-erinoyog kag naga-tayog diri sa Thailand. Ang pitoy ni Totoy nagatalbog-talbog. Kani mga miners, preparar ang bulsa. Magplastar kag maglantaw na. Suguran ta ng pagpang-mine, malantawan na kita. Wow, ay, mine ang puti nga face mask, mine ang puti nga face mask. Akon ina, oh Diyos ko, pati ang brief daw face mask, akon ina. Nan, mahamba ko gini Thailand. Thai ini siya, kaya nga biskan ano kagwapo, ano kagwapa, kon maghambal. Daw ngongo na. Baka-baka to. Baka-baka saot. Nan, ayod-ayod. Biskan daw tuod. Baka-baka. O next, ano na? Anong next nga baligya? Anong next? Ay, mine. Mine ang brown nga elepante. Mine. Mine ang brown nga elepante. Bo, Diyos ko, kampiyon ng elepante. Laba sang sungad sang elepante. Bo, dali lang. Ano ina klase elepante? Diyos ko. Sabi ko, kadako sang... Frustrating. Sabi ko, kadako sang elepante. Diyos ko, ginsok-sok kaya sa sungad sang elepante nga daw. Pero wala. Doon di ta maganahan, mag-amusin ni gali. Ay, sus. Ganda mo lang sang ayod-ayod. Diyos ko. Beskan ano mapaka-ayod. Hindi na ina magdako. Hindi na ula chance. Kaya daw ka malingking kadako. Oh, Diyos ko. Ano pa? Sunod na lang. Sige, ano pa? Ano pa? Oh, na! Mine ang pula nga elepante. Mine. Mine ang pula nga elepante. Mine. Oh, Diyos ko. Oh. Beskan ano tani ka pang mine. Maubos sa akong kwarta. Ang hala ka pang mine. Ang problema gid lang. Kaya hindi malantaw kita sang cobra o kun anaconda. Ulod ang kita. Kagamay sang pangmay. Konda ko tani best kan mangutang, wala problema. Kon sa Pilipinas, dalag ko ang kalubay ni Inday. Diri sa Thailand, pitoy ni Totoy, perti kagamay. Mga online sellers, mabato pa kamo. Siyempre, kay dignidad kag dangal ang inyo bugal.